Patuhilah rambu-rambu kereta api. Terima kasih atas kedisiplinan.
Para pengguna jalan raya perlu kami beritahukan bahwa sesuai dengan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007 tentang Perkeretaapian, wajib mendahulukan lewatnya kereta api. Palang pintu perlintasan bukanlah alat pengamanan utama. Di lokasi lain masih banyak perlintasan yang tidak dijaga dan tidak berpintu. Oleh sebab itu, lalu lintas yang ada, dengan mematuhi peraturan lalu lintas berarti Anda telah berusaha menyelamatkan diri sendiri, keluarga dan rekan-rekan.